Hei vo kontet koz de zo gant aouen eviti, pemvet gant aouen ma vladenn diwezhañ un noz a vo. Eviti eo ar gant aouen gentañ meus skrivet evit ar bladenn, soñj meus mat bezañ skrivet an destenn da gentañ. Skrivet eo e un tamm evel ul lizher evit lâret kenavo d'an hini karet, hag buan-tre meus bet un mennos ivez evit ar sonerezh, kroget meus da glask traoù war ar gitar, hag buan a oar ivez meus soñjet e oa ket ar gitar ar benveg a zoare evit sevel an ton, met kentoc'h ar piano. Setu labouret meus kalzik ar melodi war ar piano, peogwir me n'on ket ne ouezan ket seniñ piano kement-se, deskiñ a ran, met deude ar mennos e gisev war ar piano hag em eus savet ar gant aouen tamm ha tamm hag an ton. Hag da'm soñj eo touez ar c'hanaouennoù lec'h meus labouret ar muiañ kever ar rinklant hag kever gouzout pelec'h moarvanmant ganti. Gure eo ar gant aouen pinvidik-tre, kever ar c'herdenn, kever ar pezh ar c'hoarvez, ar gant aouen trip-hop, enfin a gav din un tamm doare Massive Attack pe Portishead ivez, pezh zo a blij din kalz, ivez doare sonerezh a jiloran kalz. Ya, setu eviti zo unan eus a, fin, evidon, unan eus ar c'hanaouennoù brawañ zo war me vladenn diwezhañ, un noz a vo.